Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Kutamandira konse ndi kwa Allahu tabaraka wa taala, ndipo zabwino komanso mtendere zipite kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kubanja kwake, ophunzira ake ndi onse amene amatsatira ziphunzitso za mtumiki ameneyu mpaka na tsiku la chimaliziro. Pa nthawi ino tigawanako hadith, ndipo hadithi yathu ikuchokera mu buku lija la Sahihi al-Bukhari. Ndipo Imamu al-Bukhari akuyamba hadithi ndikuti haddathana Muhammad bin Bashar, adatifotokozera Muhammad ibn Bashar. Haddathana Ja'far bin Aun, adatifotokozera amene hadithi me adaitenga kuchokera kwa Ja'far ibn Aun. Haddathana Abu al-Umais an Aun ibn Abi Juhayfa an abihi, amene so chani mene idaenda mpaka idakafika kwa bambo a Juhayfa, amene adafotokoza kuti akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina Salmana wa Abi Dardai, kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam adakhazikitsa chimwene kapena kuti adayika umzake pakati pa Salmani komanso Abi Dardai. Adawapanga awiri amenewa kukhala abwenzi omayenderana komanso kuzondana. Masahaba onse aja amachezerana ndithu, koma kuti padali mtumiki sallallahu alayhi wasallam, masahaba amene adakafika ku Madina adawagawa wayika pa chimwene. Sahaba wa ku Makka ndi wina wa ku Madina amawayanjanitsa kuti adzikhala pa chinzake, kuti adzitha kuthandizana zina ndi zina. Ndi mtumiki sallallahu alayhi wasallam ena mwa anthu amene adawayika pa chinzake adali Salman ndi Abi Dardai. Nde hadithi kupitira ndikuti fazala Salmanu Aba Dardai, nde tsiku lina Salman adapita ku nyumba kwa Abu Dardai kukamuyendera. Faraa Umma Dardai mutabadhila, nde atafika ku nyumba kumeneku adapeza Ummu Dardai, yemwe ndi mkazi wa Abu Dardai. Adamupeza mkazi ameneyu akuoneka mwachilendo, adaoneka mosadzikongoletsa, adavala mosadzikongoletsa. Faqala laha, nde Salmani adalankhula kwa Ummu Dardai kuti ma sha'nuki, ndi chani chimene chikukupangitsa kuti uzioneka chonchi. Qalat, nde adayankha Ummu Dardai kuti akhuka Abu Dardai laisa lahu haja fi dunya, mchimwene wako kapena kuti nzako Abu Dardai akuoneka kuti duniyayi alibe nayo ntchito. Tanthauza kuti alibe nazo za dzikozi, kuti kaya mkazi wake achena kuoneka motani, iyeyo basi akungopanga maibada, alibe nazo bize za dziko lapansi pano. Nde akupitiriza kufotokoza hadithi akuti fajaa Abu Dardai, nde Abu Dardai adafika pakhomo paja kuchokera kumene adakayendako, nde adadzampeza nzawo Salmani wafika pakhomo akudzawayendera ngati mlendo. Fasana alahu ta'ama, nde adamukonzera chakudya. Abu Dardai anakonza chakudya kuti Salmani adye ngati mlendo wake. Faqala kul, nde adamuwuza kuti idyani. Nde adayankha Salmani kuti adapitiriza Abu Dardai kuti idyani chakudya ichi. Fa inni saimun, kamba kuti ine sinditha kudya nawe, mulendo wanga sinditha kudya nawe, kamba kuti ine ndi kusala kwa sunna, nde sindidya nawe chakudya chimene chitamadya. Nde adayankha Salmani kuti ma ana biakin hatta taakul, ineyo sindingadye chakudya chimenecho mpaka na iweyo utayamba nawo kudya chakudyachi tidye limodzi. Apo ayi nde kuti sindikudyera chakudya chakochi. Fa akala, choncho Abu Dardai anamasula saumu yake ija, anadya nawo chakudya chija kudya limodzi ndi Salman. Falamma kana al-layl, nde utafika usiku, pambuyo poti aswalisha usiku,
dhahaba Abu Dardai yaqum, Abu Dardai adadzuka tsopano kuti aswali swala ya usiku. Qala nam, nde adamulankhula tsopano olankhula ndi Salman kumuuza Abu Dardai kuti tagona usaswali panopa kugonekayi. Fanama, nde Abu Dardai adapita ndikukagona. Thumma dhahaba yaqumu, kenaka adadzukanso nthawi ina patadutsa nthawi adadzukanso kuti aswali swala ya usiku. Faqala nam, nde adamuuza kuti tagona. Falamma kana min akhiri llaili, nde kuli kumapati ino ya kumapetopeto kwa usiku. Qala Salman, adalankhulano Salman, qumil an, adamuuza tsopano pano utha kudzuka kuti uswali nthawi ino utha kudzuka tsopano. Faswallaya, kenako adaswali limodzi swala imene ya usiku. Faqala lahu Salman, nde Salman adalankhula kwa Abi Dardai adamupatsano malangizo pambuyo poti aswali swala imeneyi ya usiku. Inna lirabbika alaika haqqa, nde adamupatsa malangizo onena kuti ndithudi mbuye wako Allahu tabaraka wa taala ali ndi haqi yoti umukwaniritsidwe, uli ndi haqi yoti umukwaniritsidwe Allahu tabaraka wa taala haqi yake umpatse. Wali nafsika alaika haqqan, komanso thupi lakolo lili ndi haqi yake yoti udzilipatsa. Wali ahlika alaika haqqan, komanso akubanja kwako, mkazi wako, ana ako nawonso ali ndi haqi kwa iwe yoti uwapatsenso amenewo. Fa'ti kulla dhi haqqan haqqahu, nde aliyense uzimupatsa gawo lake, uzimupatsa haqi yake. Pali haqi yoti Allah umpatse, pali haqi yoti iwe munthu wakewe udzipatse, komanso pali marights oti uwapereke kwa kubanja kwako, nde uzigawagawa mahaqiwo moyenerera, usangopereka kumodzi komano udzipereka bwinobwino mahaqi. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lahu, nde Abi Dardai atamva malangizo amene akuchokera kwa nzake Salman adapita kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nde adakamufunsa zimenezi zimene adamulangiza Salman. Nde adakamuuza mtumiki kuti mtumiki, ineyo nagona usiku nde ndapeza kuti ndikudzuka kuti ndiswali. Salman akundiletsa kundiuza kuti amwe ndagonani, ndikudzuka asakachikena andiuza iye atagonani, ndikudzuka asandiuza iye atagonani kaye. Kenaka chakumapetopeto kwa usiku akundidzutsa kuti tadzukani tsopano taswali limodzi. Ndekenako adandilangiza malangizo kuti pali marights oti mkazi wanga ndizimpatsa, ana anga ndidzapatsa, komanso pali mahaqi oti so Allahu tabaraka wa taala ndizimupatsa, komanso ineyo munthu wake ndizizipatsanso mahaqi, ndipo aliyense akuti ndizimpatsa haqi yake. Kodi zimenezi ndizoona zimene wandilangiza mzanga ameneyu Salman? Nde mtumiki sallallahu alayhi wasallam adayankha kuti sadaqa Salman, Salmanu wakuuza zoona, kapena kuti Salman wanena zoona zimene wakulangizazo. Hadithi yathu yathera pamenepa, ndipo tikhale tikuona maphunziro ena amene tikuwapeza kuchokera mu hadithi imeneyi. Hadithi imeneyi tikumvamo kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam adakhazikitsa ubwenzi kapena adayika chenzake pakati pa Abi Dardai ndi Salman, sahaba wina wa ku Madina wina wa ku Makka. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adawayanjanitsa masahaba amene wakapanga kuti akhale pa chenzake. Mmene muso ndi mmene akuyeneka kukhalira atsogoleri athu amene akutitsogolera ife Asilamu. Ayenera kupeza njira zowayanjanitsa Asilamu kuti Asilamu asamakhale mosankhana koma adzikhalira limodzi. Pasapezeke Msilamu akuti ayi iwe ndi Msilamu koma iwe ndi wakummwera, ine ndi wakumpoto. Chabwino iwe ndi Msilamu komano iwe Msilamu wake wachikotakota, ine Msilamu wake ine ndi wachiyawo. Koma kuti Asilamu adzikhala oyanjana kugwirira ntchito limodzi. Tukumva pamenepa kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam zina zimene adachita atafika pa Madina kudali kuwayanjanitsa masahaba
aku Makka ndi aku Madina powapanga kuti azikhala m'maubwezi kapena kuti m'maubale pa brothers. Sahaba wauku waku Makka wamuna kuyanjana ndi sahaba wamuna waku Madina. Nde imeneyo ndi imodzi mwa ntchito za atsogoleri a Chisilamu kubweretsa unity pakati pa Asilamu. Chinanso chimene tikuchiona pamenepa ndi kunyamuka kwa Salmani kupita kukamuyendera Abu Dardai kuti Msilamu ayenereka ndithu kumapezako nthawi yomuyendera Msilamu mnzake kupita kukamuzonda ndikukaona kuti umoyo wake uli bwanji. Samangokhala basi kukumana ku mzikiti iyayi kukumana ku mabizinesi mwamakhalanso ndi nthawi ina kupita kukacheza kwa nzako kumuyendera. China chimene tikuchiphunzira mu hadithi imeneyi ndi chakuti mzimayi amayenera ndithu kumakhala ozisamalira, at least kuzola kati mafuta choncho. Tikuona kuti pamene Salmani adapita ku nyumba kwa Abi Dardai ndikumupeza Umu Dardai akuoneka mosasamalika kwenikweni, mosazikongoletsa anadabwa nazo, zomwe zikusonyeza kuti zimenezi sizoyenera ndithu kwa mkazi kuti azioneka basi mosasamalika mova mkazi yoti ali ndi mamuna, ndikuti mamuna ali ndi udindo wake kumuthandiza mkazi wake kuti azioneka bwino. Sitikunena kuti azivala mosalongosoka koma kuti yayi kaya kankanjoko azikhala kankanjo kabwino ndithu kuti yayi soko yekha akupezeka, yayi nkhope ikuoneka kuti yayi munthu wamkazi akuwala ndithu mafuta akupezeka. Nde umenewu ndi udindo wa mamuna, komanso kuti mamuna akuyenera kukhala ndi nthawi yocheza ndi mkazi wake. Akatero ndi kuti mkazi samakhala ndi nthawi yoti azisamalire kuti amuna angacha akamabwera andipeze ndikuoneka bwino. Ndiye tikumva umumu kuti Umu Dardai basi analibe nazonso kuti tamuzimbakale mauta mpera walume yakwete. Ndi zimenezo ndizofunikira kwa basi kuti azibambo tizikhala ndi nthawi yowathandiza azikazi athu kwagulira tina ndi tina tochepa timene tili natoto mukupeza kwathuko kuti nawonso adziwalako ndithu. China chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi ubwino wakukhala ndi anzathu abwino otsatira za chipembedzo. Tikuona mu hadithi imeneyi Abu Dardai adapindula kwa basi padini pakubwera kwa Salmani. Atabwera Salmani adaphunzirapo zinthu ndithu zosiyanasiyana kumbali ya dini. Komanso hadithi imeneyi ndi umboni umene maulama ena amagwiritsa ntchito onena kuti ngati kusalako ukusala kwa sunna ndi zololedwa kumasula ngati pabwera mulendo ndipo mulendoyo akufuna kuti udye naye chakudya, ndi zololedwa kumasula kusalako. Tikuziona zimenezi pamene Abu Dardai adamasula saumu ndi cholinga chakuti adye limodzi ndi mnzake Salmani. Ndi kusalako ngati kuli kusala kwa sunna, mwina kaya kusala kwa mande ndi lachinayi, ndi kusala kaya komasala masiku atatu pa mwezi, white days. Ngati pabwera mulendo ndipo mulendo afuna kuti tidye naye, ndi zololedwa kumasula kusalako malingana ndi hadithi imeneyi. Chinanso chimene tikuchiona mu hadithi imeneyi ndi chakuti kukhala munthu wotsatira za sunna kapena wotsatira za chipembedzo sizitanthauza kuti ndiye kuti basi dzuwa lonse tete ndiye kuti basi uzingoswali kapena kumangopanga tasbihi ndi zina zotero. Komano ukuyenera kugawa nthawi yako kuti pali nthawi ina ukuyenera kucheza ndi mkazi wako, mkazi azidziwa kuti ndi ndamuna anga, kukhala ndi nthawi
yocheza ndi mkazi kuchezanso ndi mkaziko imeneyonso ndi ibada osayiwala ya ibada sikuswali kokha iyayi ndiye munthu kumagawa nthawi yocheza ndi mkazi wako ndi pakhalenso nthawi yopanga za maibada ena kaya kuswali kupanga matasbihi komanso kukhala ndi nthawi yocheza ndi ana munthu zibambo komanso kukhala ndi nthawi kaya yokaona makolo osangokhalira mwezi wonse ali ibada athu iye ayachoka panopa adzabwera mwezi wamawa kapena ya wiki yonse akhala ali ku ibada basi akachoka kumeneko akunyamuka kupitanso kwina komatu kumagawa nthawi pakhale nthawi yopanga za Allahu tabaraka wa taala komanso pakhale nthawi yopanga za banja za family ma responsibility awo kumagawa bwino. Chinanso chimene tikuphunzira mu hadithi imeneyi ndi chakuti zomwe zili zabwino kwambiri komanso zimene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adalimbikitsa ndi zakuti munthu azikhala ndi nthawi yogona usiku komanso kukhala ndi kagawo koswali. Sizolimbikitsidwa kuti munthu usiku wonse azikhala akuswali koma kuti usikuwo aziugawa ngati mmene adachitira Salimani kumphunzitsa Abi Dardai. Adamuwuza kuti iye tapita mukagone kaye kudzuka sikunze tapita mukagone kaye kenako kumuwuza kuti nthawi ino tsopano titha kuswali. Nde zomwe zili muchiphunzitso cha mtumiki sallallahu alaihi wasallam zimene adatilimbikitsa ifeyo anthu omutsatira ndi zakuti tikhale ndi nthawi yogona tulo kulipumitsa thupi kamba kuti thupilo lilinso ndi haki yoti tilipatse thupi likuyeneka kupuma nde kulipumitsa thupi kukhala ndi nthawi yogona komanso kukhala ndi kanthawi kodzuka kumukumbukira Allahu tabaraka wa taala kuswali. Nde osangoti usiku wonse mpaka kucha. Zimenezo sadatilimbikitse mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Zomwe adatilimbikitsa ndizakuti munthu akhale ndi gawo logonako komanso akhale ndi nthawi lodzuka. China chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi zololedwa swala za usiku za sunna ndi zololedwa kuziswali pa jamaa. Tikumva kuchokera mu hadithi imeneyi kuti swala ya usiku imeneyi adayiswali Abu Dardai pamodzi ndi Salman, zomwe zikusonyeza kuti ndi zololedwa swala ya usiku kuyiswali anthu awiri kapena anthu angapo kapena kuti pa jamaa ndi zololedwa ndithu. Ndi swala ya usiku mutakuswali ndi mzanu kapena olosokana ndi akazi anu ndi zololedwa ndithu kuswali swala ya usiku pa jamaa. Umodzi mwa umboni ndi hadithi yake imeneyi ya Salman komanso Abi Dardai. Chinanso chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi chakuti zofufuza hadithi kapena kufufuza uthenga kuti kodi uthenga undoona adi izi zintumikidi adanena. Ntchito imeneyi sidayambe lero iyayi koma idayamba mtumiki ali moyo. Tikuziona pamene Abi Dardai adalangizidwa ndi Salman. Abi Dardai adapita kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam ukafunsa kuti kodi zimene zizi ndizoona. Nde umene wonse ukhale udindo wa Msilamu kuti usamangoti yayi ndamva zakuti kutsatira kuvaize kutsatira kumana kuti uzikhala ndi nthawi yofufuza mbikene yanti anayeleyi yakuona kodi zimenezi zili ndi umboni. Munthu ukuyeneka kupanga investigate choncho kufufuza ngati mmene adachitira Abi Dardai. Atamva adapita kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Sadafikire kutsutsa koma adapita kwa mtumiki kukafunsa kuti kodi zimenezi ndizoona. Ndipo pamene munthu wamva information wayikayikira kapena umboni sudauone ndi zabwino kufufuza. Pamene basi tikubwera ku point ya ubwino wokhala pafupi ndi maulama kapena kuti mashekhe komanso ubwino wa shekhe wokhala pafupi ndi wanthu
kukhala easily accessible kwa anthu ndizakuti anthu amatha kupanga verify information, amatha kuphunzira ndithu. Tikuona pamenepa Abi Dardai adaphunzira kuchokera mu kufika kwa Salmani, komanso adachita verify information, adaifufuza information kapoti mtumiki adali chifupi ndiye adapita kukafunsa kwa mtumiki kuti kodi zakuti zija ndizoona. Nde point ndiyakuti zofufuza hadith ngati ili yoona kapena yofoka, zimenezi foundation yake idayambika pa nthawi ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Masahaba mataka mvachina choti achikayikira amapita kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam kukamufunsa kapena kukachita verify. Kwa lero nditayimira pamenepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.